Anai mĭt wa ƀing gơyut hrơi blan rơgao, bruă kơnuă brơi drah tŭ mă pô ƀơi tring Mơ̆ng Yang čar Gia Lai laih rơyô prŏng rơhaih, hrơi pơƀut lu cán bộ đảng viên công nhân viên chức, mơnuih ngă bruă, hăng ană plơi mŭt tơm, pơkŭp črăn gum pơhơdip lu mơnuih ruă, anai lĕ sa amăng hơdôm bruă ngă klă hiam, pơƀuh pran jua gum djru nao rai amăng khul tơpul. Jing lĕ công chức ngă bruă, kơnơ̆ng bruă ană plơi ƀâo đăk čơrang, hluh tui tơlơi bruă gơ̆ sĭt hăng drah mơ̆ng tơlơi bruă pơčrâo. Bruă gơ̆ gum pơhơdip mơnuih rơbeh ƀơi tơm kơ sang jrao, yua tơđuăt mơ̆ amai Nguyễn Thị Thạch Ca, 10000 wơ̆t mŭt tơtăm brơi drah. Giăm anai lĕ rơnuč blan 3, khul Chữ thập đỏ tring Mơ̆ng Yang pơkŏ hrơi sôm ak brơi drah tŭ mă pô, amai Nga mŭt tơtăm brơi drah. Gong ia pơtrut brơi drah tŭ mă pô tring Mơ̆ng Yang pơtruh ngă brơi drah, tơdang tŭ mă tui lĕ pơthâo, kâo hăng rĭm kơ čô mơnuih hơ̆k mơak nao brơi drah, pioh kiăng gum djru brơi kơ mơnuih glăk bưp lu tơlơi gleh tơnap. Ăt kơčăng kiăng rĭm kơ mơnuih tŭ gơ̆t brơi drah tŭ mă pô tui hăng anai. Wơ̆t hăng brơi lĕ arăng lĕ ƀu kiăng djơ̆ gah dram gơnam, sa djruh drah brơi nao amra gum djru pơhơdip sa tơlơi hơdip mơnuih hơbơi anŭn. Kơčăng kiăng rĭm kơ mơnuih mŭt tơtăm brơi drah tŭ mă pô anai ba glaĭ tơlơi hơ̆k mơak. Pioh bruă kơnuă brơi drah tŭ mă pô hmâo pran dler hyu tơlam rơhaih amăng khul tơpul. Rĭm kơ thun, gong git gai ia pơtrut brơi drah tŭ mă pô tring pơkŏ pơjing črăn bruă hơdră pơčrông, črah pơblang ia pơtrut, pơjao brơi gơ̆ klă tơlơi bruă hơdôm gong kơnơ̆ng bruă khul tơpul ƀơ̆ng tring hăng hơdôm kơ ƀă ƀun ƀut. Alum pơtrut iâu pơtrut ană plơi git kơtơ̆n mŭt tơtăm bruă kơnuă brơi drah tŭ mă pô hăng lu kơ mơneč ngă hơdôm kơ tơlơi lu dler hrup hăng akă pơnel boh tră, hơdră pơthâo, hră pơar jrao pơblang amăng anih lua pơđung hiăp mơ̆ng ƀâo, rơdêh jrao pơblang hyu pơtrôi amăng hơdôm kơ črăn mă klơn čar Facebook, Zalo. Hăng hơdôm mơneč ngă sĭt kơjăp, hrơi jai tui pơƀut lu kơ ană plơi mŭt tơtăm bruă kơnuă brơi drah tŭ mă pô. Tring mơkrah rĭm thun, hmâo hơdôm rơtuh mơnuih lĕ mŭt nao tăm amăng hơdôm kơ bruă gơ̆ truh pơ̆ng brơi drah tŭ mă pô. Rơnuh gong anih drah tŭ mă pô pơđĭ rơgao rĭm thun. Amăng thun 2023, tring Mơ̆ng Yang pơkŏ tui hmâo pă tal brơi drah tŭ mă pô, hăng 1000 čô mơnuih tŭ mă pô mŭt nao tăm hăng hrui biă tui hmâo 747 gong anih drah. Tring amăng blan 3 thun 2024, tring hrui pơƀut rơbeh 400 čô mơnuih mŭt nao tăm brơi drah hăng hrui biă 375 gong anih drah, pơkă djơ̆ hăng đuaĭ pơgao tơlơi pơkă čar pơjao 250 gong anih drah. Phŭn tơlơi pơtrut kâo truh kơ anai pioh brơi nao hơdôm kơ djruh drah mơ̆ng pô. Amăng tơlơi hơdip rĭm hrơi, kâo ƀuh hơdôm kơ tal pơjrao rơdêh nik rơkut truh kơ hơdôm kơ mơnuih kiăng truh hơdôm kơ djruh drah mơ̆ng kâo. Tơdơi tŭ biă tui hmâo hră pơtrun mơ̆ng adŭ bruă pơtô pơjuăt hăng klin đuan ngă bruă tring Mơ̆ng Yang, mơit hră pơtrun kơ khul sang tră, sang tră pơjing tơlơi tui brơi kâo đuaĭ pơgao giăm 25 kilômet truh pơ sang jơnum kơnơ̆ng bruă ană plơi tring pioh brơi drah mơ̆ng kâo. Hơdôm thun rơgao khul Chữ thập đỏ tring nanao hơdơr pơmĭn ngă djơ̆ bruă kơnuă jrao pơblang ia pơtrut brơi drah tŭ mă pô hăng lăng anai lĕ sa amăng hơdôm kơ tơlơi bruă pơjao jum phan. Rơgao anŭn bruă kơnuă tui hmâo pơkŏ hăng dăng pơkă hrơi jai pŏk rơhaih. Rơnuh mơnuih brơi drah hrơi jai pơđĭ, rơnuh drah tŭ biă rĭm kơ thun leng kơ pơkă djơ̆ hăng đuaĭ pơgao tơlơi pơkă pơtrut rai. Thâo hluh mơ̆ng ană plơi gah jum phan tơlơi bruă gum pơhơdip mơnuih ƀu pơdơi tui hmâo thâo pơđĭ glông. Hrơi jai đŏng kơjăp tơlơi kiăng bruă kơnuă pơjrao hăng gum pơhơdip mơnuih rơbeh. Mơ̆ng tơlơi bruă kơnuă brơi drah tŭ mă pô ƀu djơ̆ kơnơ̆ng kơ pơwih brơi rơnuh drah djă biă pioh, pơdjăp tơlơi sơkiăng gum pơhơdip hăng pơjrao ƀơi hơdôm kơ sang ia jrao mơ̆ tŭ dler hyu hơdôm kơ hơdră pơthâo pơgru yua khul tơpul lŏn čar.